Ama Daniel hmâo bưp ƀô̆ mơta mơguah anai, laih anŭn či pha găn ta boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh tha yang amăng sang Ơi Adai prŏng plơi Breng anai, laih anŭn tha yang amăng klâo boh plơi. Kơkuh mơ̆ng pul čơđai anet čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai. Tha hrăl đah rơkơi, tha hrăl đah kơmơi. Kơkuh ƀing ayŏng adơi rơbeh gong brô rĭ hiăp bơni, mơit rup, laih anŭn mơdah rup. Kơkuh ƀing neh, ƀing wa, ƀing ơi, ƀing yă. Laih anŭn ƀing adơi, ƀing mon. Ta bơni Ơi Adai amăng sa thŭn ñu hmâo 12 blan. Amăng anŭn 366, 65 hrơi. 4784 mông, ta bơni Ơi Adai, čông tăt ƀing ta, čan lim, ƀu kơthel, ƀôdah djă yong, ƀôdah ơt ot. Ăt Ơi Adai dŏ hrŏm ta amăng tơlơi kơpŭ, laih anŭn amăng tơlơi hrŏm adoh, hrŏm boh hiăp Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai lu lin biă mă. Mơguah anai ƀing ta či dơ̆ng nao hơdră tơlơi kơpŭ. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô pơklâo. Ƀing ta adoh lăn sa, lăn dua, ta mơ̆ng bruă pĕ, laih anŭn ta adoh lăn klâo, lăn pă, ƀing ta gŭ dơ̆ng. Mrô 13. Sang Ơi Adai ta đŏk hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ kiăng pơklaih hĭ tơlơi đaŏ amăng rĭm čô ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô jing kơ lŏn tơnah hăng Ơi Adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pơtao Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir duă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi či jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng tơlơi mơyun hiam, tơlơi rơnŭk rơnua, hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Daniel đĭ pơ anăp pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta sa pran jua. Gơmơi pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, rơnŭk rơnua găn kơ sa mlam mông gơmơi pĭt tơi Ih hmâo dŏ hrŏm. Yang ơi, mơguah anai gơmơi bŏ tơlơi mơak. Tơdang gơmơi hmâo mông găl dưi rai truh amăng sang mơyang Ih. Kiăng kơ tui duah Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai gơmơi mŭt nao kơ hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama. Blung hloh hloh, nao rơkâo kơ tơlơi pap khăp mơ̆ng Ih pô. Ih jing Pô mơyang, Pô thâo ƀuh, Pô thâo krăn abih bang. Anŭn yơh ơ Ama, hơget amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi găn amăng sa hrơi kơm, amăng bruă ngă, tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi, mơta ƀing gơmơi ƀuh, tơlơi hơget ƀing gơmơi soh glaĭ hăng Ih. Rơkâo kơ drah yom pơphan Yang Yêsu jing Ană Ih sut đuaĭ hăng pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi pran jua rơgoh hiam, kiăng ƀing gơmơi nao ƀơi anăp Ih, mơ̆n ƀuh tơlơi mơyang Ih hmâo dŏ hrŏm hăng dŏ tơ̆ng krah amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, ơ Ama. Rơkâo kơ Ih pha brơi tơlơi pap khăp Ih kơ pô gai hơdră. Hơget ñu hmâo dưm dăp prăp pre laih, Yang Hiam Ih mơ̆n črâo brơi hăng ba jơlan, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi khĭn dưi rơngai amăng abih bang tơlơi pơhiăp ñu, kiăng kơ ba jơlan tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ mă mơ̆ng blung truh kơ pơjưh ƀu hmâo tơlơi sơkul hơget ôh. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hăng pha tơlơi pap Ih kơ ƀing tơpul pĕ gông brŏ. Rơkâo Ih yua ñu, kiăng kơ rĭm čô gơñu thâo yua tơngan gơñu pĕ yŭ hăng ƀing tơpul adoh. Ih pha tơlơi pap Ih kơ abih bang tơpul adoh kar kaĭ anŭn. Amăng anŭn hmâo ƀing tơpul čơđai, ƀing hlăk krah hlăk ai, ƀing tha hral. Čang čai gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, dŏ hmâo pran tang, dŏ thâo sŭ pran, kiăng ƀing gơmơi thâo yua ƀơ̆ng jơlah gơmơi adoh bơni anăn Ih, ơ Ama. Rơkâo Ih dŏ hrŏm kơ pô či pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih, či pơyơr đĭ tơlơi rơkâo wơh bruă ngă tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih, tơ̆ng krah ƀing ană bă Ih ăt kar kaĭ mơ̆n. Kiăng kơ abih bang tơlơi rơkâo wơh dưi đĭ amăng anih plei hiam Ih adih, ơ Ama. Ih dŏ hrŏm hăng tơpul či mă rup, či dah rup tơlơi pơhrăm ƀing gơmơi. Kiăng kơ amăng abih bang hơdră ƀing gơmơi ba tơlơi hing ang, anăn hơjăn Ih đôč, ơ Ama. Ih dŏ hrăm kơ pô hrĭ tơnai bơni kơ kĕ mơ̆n. Kiăng kơ jơlan rŏk kơ tơlơi gơmơi hmư̆ ñu dưi rơđah. Bơni Ih yôm phăn biă mă ơ Ama. Ih dŏ hrŏm amăng abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi đơđa hlăk rơbat amăng jơlan rơbat kiăng kơ dưi truh sang mơyang Ih. Ih wai lăng hăng gŏm grŭp ƀing gơñu. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm mơ̆n tơdang ƀing ayŏng adơi gơmơi ƀu dưi rai truh ôh. Yua kơ hmâo tơlơi ruă nuă hlăk dŏ đih amăng sưng. Rơkâo Ih pô mơ̆n hmâo tơlơi dưi abih bang. Ăh tơngan tơlơi dưi Ih hăng suaih brơi kơ ñu, ơ Ama. Ih dŏ hrŏm ană pô jing yang mơguah anai. Đŏk găn boh pơhiăp Ih, pơtô blang boh pơhiăp Ih. Ih pŏk pran jua tơlơi pơmĭn amăng abih bang ƀing ană bă Ih kar kaĭ mơ̆n. Kiăng kơ pô pơhiăp, pô hmư̆, rĭm čô ƀing gơmơi leng kơ tŭ mă tơlơi pơhrăm gơmơi pô, Ama hơi. Ană jao pơyơr abih bang mông hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi yak hiam Ih gưt gai mă mơ̆ng blung truh kơ jưh amăng tơlơi đơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Ană iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Rơkâo phung sang Adai mơta ta ƀiă. Rơkâo sang Adai ta pŏk hră tơlơi adoh mrô 33. Ƀing ta adoh abih jơlan ƀu pơdơi bruă bĕ ôh. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta đŏk pơplih nao rai mrô 37. Tŏ tui đŏk pơplih nao rai, kâo hlak ai hlak krah prŏk brơi tơlơi adoh. Akŏ ñu Yêsu Krist trŭn rai. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk čă tui klon. Rơnŭk pơtao Sêsar Êgux čih hră pơđar kơ ană plơi pla, čih glaĭ anăn kiăng yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Abih bang mơnuih glaĭ pơ plơi gơñu pô, kiăng kơ čih anăn gơñu. Yôsep kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plơi Nasaret, ñu čih glaĭ pơ čar Yuđa kiăng čih anăn ñu pơ plơi Dawid. Anăn plơi Betlehem mơ̆n, yua kơ ñu jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Ñu kiăng čih glaĭ anăn ñu hrŏm hơbĭt hăng H'Mari, pô pơkŏ hăng ñu laih. H'Mari dŏ pi kian. Tơdang ñu dŏ pơ anŭn hrơi H'Mari đuh apui truh. Laih anŭn gơñu tơkeng kơ ană kơčua ñu đah rơkơi. Ñu sŏm ană ñu hăng khăn. Laih anŭn ñu pơđih ană ñu ƀơi sa boh atông. Yua kơ ƀu hmâo anih ôh kơ gơñu dŏ amăng sang jưh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam, pơhngua kiăng wai phung triu gơñu. Laih anŭn plŭt mơtam sa čô ling jang hiam tha yang trŭn pơƀuh ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn tơlơi ang yang tha yang bang jum dar gơñu, laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh. Yua kơ kâo rai ră brơi kiăng kơ ƀing gih ha tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih laih anŭn kơ abih ană plơi pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih. Ñu jing Krist Khua Yang. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn ñu sĭt. Ih či ƀuh ha čô nai nge sŏm hăng khăn, laih anŭn adih amăng ha boh atông rơ̆k. Laih anŭn plŭt truh mơtam, hmâo lu ƀing ling jang hiam rai adoh hrŏm hăng sa čô anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai tui anai: Tơlơi ang yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Giŏng kơ ƀing ling jang hiam đuaĭ glaĭ pơ adai adih, ƀing wai triu laĭ kơ tơdruă gơñu: Nao bĕ ƀing ta pơ plơi Betlehem, kiăng lăng tơlơi truh Khua Yang laĭ kơ ƀing ta. Gơñu nao jĕč mơtam kiăng truh pơ plơi, laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep. Laih anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Tơdah ƀing gơñu ƀuh laih ană anŭn, gơñu ră glaĭ hơdôm tơlơi ling jang hiam laĭ kơ ană anŭn. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn, jing hling hlang mơtam yơh. Samơ̆ H'Mari djă pioh hơdôm tơlơi anŭn, laih anŭn pơmĭn pioh amăng pran jua ñu. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing krĕp djơ̆ kar hăng tơlơi ƀing ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Hlak H'Mari tơkeng kơ Yêsu pơ plơi Betlehem čar Yuđa, rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing kơhnâo dŏ kơsem lăng pơtŭ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ plơi Yêrusalem. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Giŏng gơñu hmư̆ ơi pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao, laih anŭn pơtŭ gơñu hmâo ƀuh mơ̆ng gah ngŏ ră anai đuaĭ nao gah anăp gơñu truh pơ anih ană nge dŏ. Pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Gah anai rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 23. Akŏ ñu: Ơ phung ƀing djru tong ten. Ơ phung ƀing djru tong ten, hơ̆k laih anŭn mơak bĕ. Nao bĕ pơ plei Betlehem kiăng kơ ĕp lăng. Pơtao ƀing ling jang hiam truh laih, rai pơ anih grĭ greñ. Tŏ tơlơi adoh hlăk ai hlăk krah, rơkâo kơ tơpul nĕ bă ta čai đe anet prŏng pre. tui hơdră ta mơak hrŏm hơbĭt hăng neh bă ƀing ta čơđai anet, juăt đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo kơ tơpul čơđai anet, juăt đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô adoh 325, hră Ơi Adai hmâo nanao. dưi hơdră ta nao tơlơi iâu laĭ pô ala. Thăng Yang Ơi Thuyên ñu blŏk brơi. Dua pŏk hră hmâo čih đĭ. Sa pŏk, yă Yul Breng dua hmâo tơlơi ruă. Ruă anŭn. Ƀing ta tơlơi iâu laĭ. Yă Yul Breng dua. Pô čih hră tal dua anai kơ mĭn. Ñu kiăng ƀing ta tơlơi iâu laĭ brơi hmâo tơlơi ruă. Pô čih hră anai yă Phih Ê Tôih hmâo tơlơi ruă. Čang ƀing ta tơlơi iâu laĭ brơi. Ñu ƀu čih ôh plơi, thâo. Anai ta kơñăm nao amăng tơlơi iâu laĭ, amăng guah rơjuh anai. Anai hrơi Noel jĕ truh. Abih bang ƀing mơnuih ta leng hơ̆k dơ̆k, leng hơ̆k tơak. Hloh anŭn kơñăm lĕ iâu laĭ ding kơna Ơi Adai. Čang Ơi Adai čông tăt, Ơi Adai ba jơlan kơ ñu anih taih anih jĕ. Hloh anŭn čang Ơi Adai yua bah jơlah ñu tơlơi pơtô pơhrăm. Čang pơpư̆ mơ̆ng pran jua abih bang ƀing djru đaŏ hmâo tơlơi lir gŏp dŏ jĕ jăm Ơi Adai. Hăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hloh anŭn iâu laĭ jĕ jăm anai, lơ 22. Laih anŭn amăng tơlơi jơnum pơhaih tơlơi pơthâo hiam kơ abih bang mơnuih amăng sân đaŏ Pơlong, prŏng nao amăng anih plơi Breng sa anai. Hloh anŭn hrơi tơla kơ mĭn, anŭn jing anih gah sang Ơi Adai plơi Bang adih, hmâo hơdră tơlơi jơnum tơlơi haih, tơlơi hiam kơ mĭn. Čang abih bang ta pul adoh, ta pul suang, ding kơna Ơi Adai pha pơhiăp, ding kơna Ơi Adai iâu pơthưr. Wơ̆t hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anŭn. Čang anăn Ơi Adai tơlơi hing ang rơbơdưh. Laih anŭn ƀing ayŏng adơi jak iâu. Čang Ơi Adai ngă pŏk brơi pran jua ñu tŭ jum mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu. Iâu laĭ mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Anŭn ding kơna Ơi Adai, Ơi Mơsen. Pô git gai pơlăng sang Ơi Adai phŭn ƀing ta anai. Ding kơna Ơi Adai Ama Kơ-an, ding kơna Ơi Adai Ama Daniel kơ mĭn dua čô djru bruă hrŏm hơbĭt Ơi Mơsen. Amăng anŭn 12 čô thăng yang ăt djru bruă. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơpul čơđai, hmâo tơpul hlăk krah, hlăk ai, tơpul tha hrăl đah kơmơi, tha hrăl đah kơi, hmâo tơpul WC, hmâo tơpul pih sang, hmâo tơpul sing să ană bai. Čang ƀing ta dơr iâu laĭ tơduă ƀing ta. Anai čang kơ arăng hmâo lir pơgop. Yua ƀing ta jing jơjăn ƀing Krist. Khua Yang Yêsu ñu yua kơ ƀing ta jing jơjăn. Ñu hiăp ñu pô ñu jing phŭn ƀing ta jing than. Ăt ơi Pôl hiăp ñu jing rơkơi ƀing ta jing bơnai. Anŭn khŏm pơpŭ, khŏm pơgop nao rai tơdruă. Yua ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Čang ƀing ta dơr iâu laĭ lu amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Lu amăng sang Ơi Adai Breng ta mĭn, amăng thŭn 2003, ƀôdah truh thŭn 2004. Hmâo tơlơi hơdră. Ayŏng adơi ta nao anih tơlơi ră ruai tơpul đuaĭ hyu. Laih anŭn wơ̆t ayŏng adơi ta phrâo hrăm, phrâo giŏng laih. Čang ƀing ta dơr iâu laĭ mĭn. Rơma năm blan tŏ tui anŭn arăng jao bruă. Čang kơ ñu hăng abih pran jua tơlơi gop lir ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn phung sang Ơi Adai čem rong ană bă Ơi Adai. Laih anŭn čang amăng tơlơi tŏng huĭ pŭ. Mơguah anai ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo sang Ơi Adai ta sa ai, kâo pơ Ơi Thuyên đĭ ƀơi anăp anai pioh mơ̆ng. Sang Sang Ơi Adai ƀing ta sa arăng pĭt kơ iâu laĭ Ơi Adai. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Ơi Adai ah, prŏng biă mă, ƀu thâo pơkă ôh tơlơi khăp pap Ih ơ Khua Yang. Ih wai lăng kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Khua Yang. Jing hrơi anai jing hrơi hiam klă kơ abih bang hrơi gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Abih bang lŏn čar ta rơbang lŏn tơnah anai. Jing guah anai gơmơi hơ̆k mơak, tơlơi ƀuh ƀô̆ mơta gơmơi, laih anŭn gơmơi nao pơ anăp Ih ơ Khua Yang. Mông anai djru laih kơ abih bang ƀing gơmơi jơnum, jơnum blung truh kơ mông anai. Tui kâo pô iâu laĭ pơala brơi tơklah sang Ơi Adai gơmơi. Kâo pô pơ̆ng tơlơi tŭ rơmơ̆n awăt Ih pô pap brơi kâo, pap abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai. Ƀu djai tơlơi rơmơ̆n tŭ, tơlơi awăt rĭm čô ƀing gơmơi mơ̆ng pơsao sel. Ih pô pap brơi kâo, pap abih bang sang Ơi Adai gơmơi ơ Khua Yang. Mông anai Ih djru mơ̆n tơklah sang Ơi Adai gơmơi. Amăng sang Ơi Adai gơmơi hmâo kơ ding kơna wai lăng tơklah sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Sang anŏ jing Ơi Yă Mơsen, sang anŏ Ama Daniel, sang anŏ Ama Klian. Abih bang ƀing gơñu git gai wai lăng tơklah sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Ih pô pha brơi kơ ñu tơlơi thâo tơlơi rơgơi wai lăng kơ abih bang tơlơi či truh. Gah anăp anai yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai găn gao lu mơta tơlơi gleh tơlơi tơnap tap. Truh gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi Ih, hmâo tơlơi dưi dŏ arăng pĭt abih bang ƀing gơñu ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n kơ abih bang ƀing mă bruă arăng pĭt tơklah sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Ƀing tang yang, ƀing tơpul, čơđai, ai lah krah, ƀing tha, wơ̆t abih bang akŏ pul kiăng kơ hmâo tơlơi pơgop, hmâo tơlơi rơnŏm. Djru akŏ pơjing tơklah sang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ jing tui, kiăng kơ đĭ tui, gah tơlơi hơdip, gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang. Djru mơ̆n ƀing tơpul wai se, tơpul pĕ bruă, tơpul bruă akŏ pơjing tơklah sang Ơi Adai gơmơi Ih thâo laih. Jing hơget gơmơi ngă laih pơkŏn rơgao, Ih dŏ arăng pĭt, hơget gah anăp anai, kiăng kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, abih bang ƀing bruă Ih, kiăng hmâo tơlơi ƀut pơgop, rơnŏm djơ̆ tui kiăng ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, amăng tơlơi pơgop, amăng tơlơi khăp nao rai, sang Ơi Adai gơmơi thâo jing, thâo đĭ tui, gah tơlơi hơdip, gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang ah. Mông anai djru kơ abih bang ƀing ană neh, ană amôn gơmơi hmâo hrăm, hmâo jơ̆ng laih. Ră anai gah anăp anai tui hăng sắp xếp bruă tơklah ƀing gơñu mă bruă gah anăp anai blan pă, hrơi pă gơmơi ƀu thâo ôh. Ih pô čơrâo brơi sang Ơi Adai klôm dih, akŏ pơjing brơi gơñu, kiăng dưm dăp ñu gah anăp anai ơ Khua Yang ah. Mông anai djru mơ̆n tơklah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n, ƀing tơpul đĭ hyu. Amăng bruă Ih tơklah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi pĕh kơ 30 čô. Jing guah anai djŏp anih anŏk gơñu nao tơklah Ia Grai gơmơi. Lu boh plơi, lu boh anih, tăp năng găn gao tơlơi tơnap tap, tăp năng sĕ đĭ anai dih, ƀu djai ôh. Arăng tui duah tui sem kơ tơlơi khăp pap Ih dŏ arăng pĭt hăng gơñu ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Khua Yang ah. Hăng anăn Ih yơh jing gơmơi kơnang, gơmơi hơĭn, gơmơi pơjăng. Yua Ih jing phŭn gơmơi đaŏ, phŭn čar rơmang, Ih git gai wai lăng kơ abih bang ƀing gơñu. Djru bruă tơklah Ia Grai gơmơi, Ia Grai gơmơi dŏ dôm boh plơi ka tŭ mă anăn Ih ôh. Kiăng kơ ñu hmâo tơlơi khĭn pơdah tơlơi phrâo hiam Ih ơ Khua Yang. Mông anai mơ̆n tui hăng sang Ơi Adai gơmơi hmâo akŏ pơjing laih, amăng tơlơi pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih gah anăp anai. Phŭn ñu jing ñu akŏ git gai wai lăng pơhaih tơlơi phrâo hiam Ama Daniel, jing phŭn akŏ pơjing tơklah pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih. Phŭn jing guah mơgê, klăm mơgê, jing anih gah plei Bang dih. Lơ 22 tơklah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Yua gơmơi ƀuh glaĭ abih bang ană plei pla gơmơi, đơ ƀing đaŏ rơngiao mơ̆ng Ih, đơ ƀing đaŏ khŏp, đơ ƀing ayŏng adơi đaŏ lui wir, đơ ƀing ka mă tŭ anăn Ih ôh. Tui gơmơi năng, tui gơmơi ƀuh, jing pran jua gơñu khăng jăk. Hăng tơlơi mơyang Ih, mă bruă pran jua gơñu ơ Khua Yang ah. Tơdah Ih hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing gơmơi pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih. Tơdah Ih ƀuh abih bang tơlơi khăng kơ ƀing, đơ ƀing ka đaŏ ôh. Ih pô mă bruă pran jua kiăng Ih duah hluh. Blan anai jing blan hơ̆k mơak, tơlơi čang rơmang, Gơmơi tŭ mă tơlơi hơdip mơ̆ng Ih phŭn ñu hrơi Noel anai. Abih bang lŏn čar ta ƀăn lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang, arăng hơ̆k mơak soh sel. Lu wơ̆t ană mơnuih gơmơi kơpĭl. Yua hơget ñu kơpĭl, yua tơlơi pơmĭn gơñu khăp kơ lŏn tơnah lu hloh. Ih pô pap brơi gơñu djru pơ ană plei pla gơmơi kiăng kơ ñu thâo ƀuh glaĭ. Amăng tơlơi hơdip ană čư̆ čan brơi gơmơi dŏ hơdip tơnah anai, ơ Khua Yang, gleh biă mă. Kiăng kơ ñu tŭ mă anăn Ih ƀuh dưi pơklaih kơ abih bang ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n. Kiăng amăng abih bang ƀing đaŏ Ih, rĭm čô ƀing gơmơi rai pơ anai, pơhaih tơlơi hơdip gơmơi ƀơi anăp Ih, mơguah anai tui ayŏng adơi gơmơi pơdah laih amăng tơlơi hơdip gơñu mơsĕ hăng tơkrah sang Ơi Adai plei Breng dua gơmơi, jing yă Glưn Yul hmâo tơlơi ruă dŏ sang gang adih, mơsĕ hăng ơi Tah hmâo tơlơi ruă mơ̆n Breng Môt anai. Hăng tơlơi mơyang Ih pô đač ia jâo gơñu, kiăng gơñu thâo suaih amăng tơlơi ruă gơñu tui gơmơi pô ƀu mơ̆ dưi ôh. Ană mơnuih gơmơi yua hăng ia jrao, hăng pơgang dưi suaih. Tơdah gơmơi iâu laĭ Ih hăng abih pran jua hăng tơlơi đaŏ, Ih dưi pơklaih mơ̆n, ơ Khua Yang. Mông anai lu ană plei pla gơmơi ruă mơsĕ hăng kơmĕt Lĭ, mơsĕ hăng kơmĕt Hiơn. Dŏ ruă pơ sang, ƀu thâo suaih ôh. Dôm blan dôm thŭn laih, tơlơi ruă gơñu kơ rŏ tơlơi khăp pap Ih, pap brơi gơñu, djru gơñu, kiăng kơ ñu gir abih tơlơi hơdip gơñu tŭ mă tơlơi hơdip, đa sar anai hơdip gah bơngăt kar kaĭ, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai ơ Ơi Adai ah, Ih djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n. Kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi sa ai sa pran jua sa tơlơi pơmĭn pơgop pơbĭt. Gah anăp anai, bơni kơ ñu sang Ơi Adai gơmơi akŏ pơjing sang kơkuh pơpŭ Ih anai, ơ Khua Yang ah. Tui anŭn dih, gơmơi hmâo pơmĭn laih kiăng pơkra glaĭ sang anai ka jing jing ôh. Huĭ hiăp abih bang ƀing đaŏ Ih kiăng kơ prăp pre rơmet čoh akŏ pơjing gah anăp anai kiăng pơkra glaĭ sang ñu phrâo dơ̆ng. Dŏ dôm hrơi, dŏ dôm thŭn dơ̆ng gơmơi ka thâo ôh, gơmơi kơnang tơlơi mơyang Ih. Nao hlâo kơ rĭm čô ƀing gơmơi tui gơmơi pô ƀu mơ̆ dưi ôh. Phŭn ñu gram gơnam, jing kăk prăk su, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi sa ai sa pran jua sa tơlơi pơmĭn, pơgop pơbĭt hăng pran jua hăng gram gơnam Ih. Kiăng ba glaĭ, brơi glaĭ, djru tơkrah sang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ đĭ tui tơlơi hơdip kiăng tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai kual iâu laĭ gơmơi, ƀing akŏ pơjing tơkrah kual iâu laĭ gơmơi Ih thâo laih. Gơñu pă rơma čô, jing gơñu git gai wai lăng čung kơ abih bang phŭn ñu gah iâu laĭ gơmơi. Lu boh chi hội, lu boh sang Ơi Adai. Ƀing ding kơna yơh, jing akŏ pơjing, kiăng kơ abih bang ƀing gơñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih. Pha brơi gơñu, yua gơmơi ƀuh glaĭ ană mơnuih gơmơi amăng lŏn tơnah anai. Tơdah gơmơi hmâo tơlơi rơgơi amăng lŏn tơnah, jing bruă gơñu ƀu thâo jing prŏng ôh, ƀu thâo đĭ ôh. Tơdah gơñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, ñu ba glaĭ sang Ơi Adai gơmơi rơnŭk rơnua, sang Ơi Adai gơmơi kơjăp thâo đĭ tui gah tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, ơ Ơi Adai. Mông anai djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai klôm dih, phŭn ñu akŏ pơjing tơkrah sang Ơi Adai klôm, jing git gai wai lăng čung kơ Thái Quốc Trường. Akŏ wai lăng kơ abih bang sang Ơi Adai Việt Nam gơmơi. Yua Việt Nam gơmơi hmâo pih kơ 56 kơnung djuai ană mơnuih gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, jing tơlơi pơhiăp gơñu phara. Amăng tơlơi bruă ngă ñu phara. Hăng anăn Ih yơh, Ih mă bruă sang Ơi Adai klôm ñu ngă pơjing rai hră adoh hră pơhiăp kơ abih bang ană mơnuih gơmơi. Jing amuñ mač đôč, yua tơlơi khăp tơlơi pap Ih djru gơñu, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai hlâo kơ 7 mông hiăp pĭt Ih amăng guah anai Ih djru phŭn ñu kơnuk kơna gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai. Kiăng kơ ñu thâo hluh, thâo krăn tơlơi hơdip gah bơngăt lu hloh. Lu wơ̆t gơñu thâo hluh tơlơi hơdip đa sar lŏn tơnah anai đôč, kơ Ih pô pap brơi gơñu mă bruă pran jua gơñu kiăng kơ thâo hluh, thâo krăn anăn Ih, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ pơala kơ abih bang sang Ơi Adai gơmơi hơget ka tŭm ka djơ̆ ka gih ôh. Ih iâu laĭ pơala ƀơi anăp Ama, kiăng kơ abih bang tơlơi kâo iâu laĭ anai kiăng Ih pô pap brơi abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip tơnah anai, ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao abih bang tơlơi kâo iâu kơkuh Ih mơguah anai. Kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră ta mơak hrŏm hơbĭt kơnĕ bă mơ̆ng ta čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng hră mrô tơlơi adoh 318. Rơkâo kơ pul čơđai prŏng. Tŏ tui hơdră ta mă tơlơi pơyơr. Rơkâo sang yang pă čô mơ̆ng sang Adai phŭn mơ̆ng ta ƀing anai. Yă Yuên, Nih Sưn, Ơi Trâm Anh, Ơi Thê. Ta mă tơlơi pơyơr, rơkâo sang Adai ta pŏk hră adoh 228, ƀing ta adoh sa jơlan sa. Rơkâo sang Adai pơgop bĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo kơ Ơi Thê đĭ pơnưn laih pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih. Ơi Adai hơi, tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Ih hmâo ruah mă ƀing gơmơi jing mơ̆ng tơ̆ng krah lŏn tơnah soh sat, mơ̆ng hlŭn yang sat, Ih jing gơmơi jing ană bă plơi pla Ih. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral, dưi truh ƀơi anih pơjơnum, ơ Khua Yang, ƀơi mơguah anai. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih, ơ Ama. Hmâo pha brơi kơ gơmơi sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi wih wăng mă bruă, tơlơi hơdip phara hyu hơduah, đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa ngă anai kai, đa lu mơta Ih yua ană mơnuih gơmơi. Tơdah gơmơi ƀuh glaĭ mơ̆ng tơlơi hơdip anŭn, ơ Ama, kiăng ră kơ tơlơi khăp Ih pha brơi kơ gơmơi, gơmơi ƀu anăm pơhmô ôh tơlơi khăp Ih, Ama. Tơl Ih brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, Ih pha brơi kơ gơmơi lu mơta yom, anŭn yơh gơmơi bơni kơ Ih. Ƀơi mơguah anai gơmơi dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă Ih. Gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi dŏ bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, dŭm bruă gơmơi ngă ƀơi mơguah anai ƀu jing đôč đač ôh. Ƀơi mông anai, ơ Ama, gơmơi ƀuh glaĭ ană bă Ih khăp thâo krăn Ih pha brơi tơlơi hơdip, thâo krăn Ih pha brơi mơnơ̆ng gơmơi yua. Ƀơi mông anai ñu krŏ laih ƀơi kơthŭng pơyơr đĭ hơget gơnam Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm rơgao. Ơ Ama, amăng anŭn Ih ƀuh, ơ Ama, đơđa pơyơr hăng tui kơ ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Ơ Khua Yang, Dôm bruă gơmơi ngă anŭn Ih či tuh brơi tơlơi hiam. Mơ̆ng tơlơi hơdip asar hiam drơi jăn. Laih anŭn tơlơi hơdip, ơ Khua Yang, thâo dŏ jĕ giăm Ih. Ơ Khua Yang, amăng abih bang bruă. Ơ Ama, bơni kơ Ih djru kơ ƀing tha sang yang, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Ơ Khua Yang, kiăng akŏ mơjing kơ tơlơi rŏ ruai, tơlơi akŏ mơjing kơ tơlơi ngă bruă amăng sang Adai dưi đĭ tui kơ prŏng. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo yua gơnam anai tui djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama. Yua boh hiăp Ih laĭ laih: Brơi ƀing gơmơi thâo pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Ƀu hmâo priêng ƀơ̆ng, ƀu hmâo hmua reh ôh, kơ mơnuih klĕ mă tơlơi sem lơi. Ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi thâo pioh gơnam anŭn amăng dêh čar pơtao Ih. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ anai kơ Ih. Čang Ih mă tŭ gơnam anai, ñu djơ̆ tui Ih kiăng, Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi pơgop pĭt iâu laĭ anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai, dŏ sa tơlơi adoh dơ̆ng kâo ta pul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh. Bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 25. Akŏ ñu mlam mơak. Mlam hiam mơak. Mlam hơđơ̆ng. Mơmŏt biă mă mlam anai samơ̆ hmâo sa hơboh pơtŭ prŏng prin pơčrang war rơmô Mari dŏ pĭt. Hmâo ha čô čơđai dŏ pĭt. Dŏ pĭt laih ƀơi drang pơdai. Mlam mơak, mlam hơđơ̆ng, Ană Ơi Adai trŭn mơ̆ng ngŏ. Abih bang mơnuih hăt đuaĭ nao kơkuh kơ Ñu, kiăng adoh bơni tui anai: Haleluya! Yêsu Pô Pơklaih rai yơh. Krist Pơtao prŏng prin rai laih. Hlơi mơnit mông yom pơphan, ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, Ama Daniel, pha ta hiăp mơguah anai. Kâo abih bang phung sang Ơi Adai mơ̆ng ta hơpŭ, ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta lăng bĭt kâo amăng hră Yôhan. Yôhan črăn 5. Mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 9. Tơdơi kơ anŭn hmâo hrơi phet ƀing ană Yuđa. Yêsu đĭ nao pơ plei Yêrusalem, amăng plei Yêrusalem jĕ amăng jang triu, hmâo sa dơnao ia hmâo rơma boh adring. Amăng tơlơi Hêbrơ arăng iâu Bêtesda. Ƀơi khul adring anŭn hmâo lu mơnuih duăm ruă dŏ đih. Hmâo mơnuih bum mơta, đŭt tơkai, rơwen rơwo, ƀơi anŭn hmâo sa čô đah rơkơi ruă 38 thŭn. Yêsu ƀuh ñu hăng thâo kơ ñu dŏ đih pơ anŭn sui thŭn laih. Anŭn yơh Yêsu nao tơña ñu: Ih kiăng suaih mơ̆? Mơnuih ruă anŭn laĭ glaĭ: Ơ Khua, hlak ia klăk, kâo ƀu hmâo ôh mơnuih djru glŏm kâo amăng dơnao ia. Tơdang kâo gir trŭn hmâo laih mơnuih pơkŏn trŭn hlâo kơ kâo. Yêsu laĭ kơ ñu: Tơgŭ bĕ, mă kyâo ih hăng rơbat nao. Mơnuih anŭn suaih mơtam yơh. Ñu mă kyâo hăng rơbat nao, hlak anŭn jing hrơi Sabat. Sa rai mơta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă jing tha sang yang, sang Ơi Adai phŭn ƀing ta. Ăt kơkuh mơ̆n kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta jing ƀing hrăm, hmâo phrâo hrăm giŏng, ăt hmâo ƀuh ƀô̆ mơta, jơnum hrŏm hơbĭt ƀing ta yăm mơguah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai yôm phăn. Mông pă ƀing ta dŏ hmâo mông găl dưi rai truh sang mơyang Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi pŭn mơyun kâo laih rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hmâo đŏk găn ƀing ta amăng hră Yôhan, črăn 5 mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ 9. Năng ai ƀing ta hling hlang mơ̆n. Yua kơ mă mơ̆ng blan 11 truh kơ blan 12. Jing bơyan ƀing ta kiăng kơ pơhơdơr hrơi Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah. Kâo hmâo mơit nao kơ Ama Luân, kiăng kơ prăp pre kơ tơlơi pơtô hrăm yăm mơguah anai akŏ ñu phara. Samơ̆ ƀơi mông kâo pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, kiăng kơ Ơi Adai pơčrâo, kiăng Ơi Adai pơthâo, kiăng kơ Ơi Adai djru. Jing kâo pơplih hĭ kơ tơlơi pơhrăm ƀing ta. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta ñu ƀu hmâo djơ̆ nao kơ tơlơi ƀing ta kiăng kơ ră nao amăng blan 12 anai ôh. Djơ̆ mă ñu amăng yăm mơguah anai, tui hăng kâo hmâo gưi nao pơ Ama Luân, ƀing ta či pơhrăm akŏ anai anăm huĭ ôh. Ră nao kơ boh hiăp ling jang Ơi Adai. Klâo wơ̆t hmâo hiăp anăm huĭ ôh. Hiăp hăng Sakari, ling jang hiăp hăng H'Mari, ling jang hiăp hăng ƀing wai triu. Djơ̆ biă mă tơlơi hrăm tui anŭn. Ta wơ̆t glaĭ kơ tơlơi hrăm ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hmâo đŏk ƀing ta sa črăn boh hiăp ƀu hmâo hling hlang kơ ƀing ta ôh. Hmâo sa hrơi kâo rơbat amăng jơlan, amăng blan 11, 12 anŭn. Ƀuh sa čô ơi tha, ană Jrai ƀing ta yua kơ bơyan ƀing ta pĕ phe. Anŭn yơh kâo hling hlang. ƀuh sa ơi tơhan ñu glăm ƀơi bra ñu sưng. Gah gơmơi iâu sưng, Yuan laĭ cái giường. Năng ai ƀing ta hmâo tơlơi pơhiăp phương ngữ ƀing ta ñu bra. Kâo hmâo tơña kơ ama Jin, laih anŭn ama Êm. Đơđa laĭ tơnăng, gơmơi laĭ sưng. Kâo tơña ƀing ta, kâo yua tơ boh hiăp sưng anai ƀing ta hluh ƀĭ. Tơdah ƀing ta lăng ten, bản dịch Yuan hăng bản dịch Jrai ƀing ta, ñu pơblang ñu phara biă. Lăng amăng tơlơi hiăp ñu anŭn Jrai ta mă kyâo. Samơ̆ ƀing ta lăng amăng boh hiăp Yuan là, ñu laĭ vác cái giường. Samơ̆ kâo khăp lĕ, kâo khăp yua kơ boh hiăp, yua boh sưng anai. Vác cái giường, tơdang ƀing ta lăng boh hiăp Yuan ñu pơblang tui anŭn. Kâo ƀuh ơi tơhan ñu glăm ƀơi bra ñu sưng, ngă hăng lê, hăng kơyâo đôč. Kơtang biă mă yơh. Anŭn jing rup ră nao kơ sa čô mơnuih hmâo pran kơtang. Tơdang rơwen, tơdang ta hmâo tơlơi ruă lĕ, năng ai ƀing ta ƀu dưi ôh glăm sa boh sưng ƀơi bra ƀing ta. Găn kơ boh hiăp anai, kâo kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt ƀing ta tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih pơ anăp ƀing ta. Anŭn jing rơwen ƀơi sưng, ƀôdah glăm sưng. Dua mơta ƀing ta kiăng kơ pơhrăm amăng yăm mơguah anai. Mrô sa, ta ră nao kơ boh hiăp rơwen ƀơi sưng. Pô rơwen anai ñu dưi găn kơ 38 thŭn tui hăng hră boh hiăp Ơi Adai hmâo laĭ. Ƀing ta kiăng kơ lăng ƀuh mơ̆ng anai. Sa čô mơnuih rơwen, mơnuih anŭn ñu hiư̆m pă? Kâo tơña ƀing ta, ƀing ta juăt ƀuh kơ ƀing mơnuih rơwen. Mơnuih anŭn ñu dŏ hơdip. Pô anŭn ñu dŏ ƀuh rơđah, ñu dŏ hiăp rơđah, ñu dŏ hmư̆ rơđah. Anai jing ră nao kơ sa čô mơnuih rơwen. Ƀu hmâo tơlơi hơget ôh dưi găn ñu, ngăn trở bruă ngă ñu. Samơ̆ tơlơi hơdip amăng lăm ñu, ñu ƀu hmâo pran kơtang ôh. Bruă ngă ñu rĭm hrơi kơ pô rơwen anai, ñu dŏ ber nanao sa anih. Ƀu dưi ngă bruă ôh. Tình trạng bại liệt kơ sa čô ƀing ană bă Ơi Adai. Ñu hmâo đặc điểm ƀu phara ôh sa čô mơnuih rơwen. Sa čô ƀing Yuđa, ñu rơwen gah bơngăt, pô anŭn ƀu djai ôh. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip bơngăt ñu rơwen laih. Pô anŭn ñu kơnơ̆ng dŏ sa anih đôč, ƀu dưi ngă bruă amăng sang Ơi Adai ôh. Ƀu dưi djru bruă brơi kơ bruă ngă Ơi Adai ôh. Ƀing ta kiăng kơ pơhơdơr kơ tơlơi anŭn. Sa čô mơnuih rơwen gah bơngăt ñu hrup anŭn. Sa čô ană bă Ơi Adai, ñu dưi hmư̆ rơđah, hiăp rơđah, samơ̆ hnal tuč ñu ƀu ngă bruă ôh. Ƀing ta juăt ƀuh amăng sang Ơi Adai ră anai, hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai, ñu hiăp rơđah đong biă mă yơh, ñu hiăp djơ̆ biă mă yơh. Ta ƀuh hnal tuč bruă ngă pô anŭn hiư̆m pă, ñu kơnơ̆ng hiăp bằng lý thuyết đôč, ƀu ngă bruă ôh. Pô anŭn hlak dŏ amăng tình trạng bị bại liệt thuộc linh laih. Dŏ sa gơmơi lĕ hơbôl đôč, đứng một chỗ, ngồi một chỗ đôč, ƀu dưi ngă bruă ôh. Kơnơ̆ng hiăp. Ƀing ta dưi ƀuh lu bruă ƀing ta kiăng kơ ngă. Ƀing ta dưi ƀuh lu bruă ngă tơlơi soh glaĭ ƀing ta. Năng lăp biă mă kiăng kơ ƀing ta pơplih tơlơi hơdip ƀing ta. Lu tơlơi ƀing ta hmâo ƀuh, ƀuh glaĭ tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta hlăk kơ trŭn, hlăk kơ tơdu. Rĭm čô ƀing ta leng kơ thâo krăn. Iâu laĭ hăng đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai anŭn jing sa bruă yom. Samơ̆ ƀing ta ƀu dưi ngă. Anŭn ƀing ta hlăk dŏ amăng tình trạng rơwen laih, rơwen gah bơngăt laih. Ta thâo krăn, iâu laĭ jing tơlơi kơtang gah bơngăt ƀing ta. Anŭn jing mông ƀing ta sŭ pran gah bơngăt ƀing ta. Ƀing ta thâo krăn đŏk hră tơlơi pơhiăp djru ƀing ta kơjăp amăng tơlơi đaŏ, thâo hluh boh pơhiăp Ơi Adai, thâo hluh Ơi Adai sĭt. Samơ̆ ta kiăng kơ đŏk boh pơhiăp ƀing ta ƀu năm đŏk ôh. Tình trạng anai ñu dưi bưp amăng rĭm čô ƀing ta. Kâo ƀu ră nao ôh kơ ƀing Yuđa đôč. Ngay cả ƀing ta jing ƀing tha sang yang. Ngay cả ƀing ta jing ƀing ding kơna Ơi Adai. Tăng kiăng kơ kỷ luật ta pô. Đŏk găn boh pơhiăp Ơi Adai amăng sa hrơi kơm. Dôm phân đoạn Kinh Thánh thâo, ăt ƀu năm đŏk mơ̆n. Kiăng kơ tơgŭ yăm guah, rai tình nguyện amăng yăm guah, ƀing ta ăt ƀu năm mơ̆n. Tơdang ƀing ta dŏ amăng tình trạng anŭn, ƀing ta hlăk dŏ rơwen gah bơngăt ƀing ta laih. Mơnuih rơwen gah bơngăt, pô anŭn ƀu djơ̆ ñu hơdip giả hình ôh. Hrup hăng ƀing mơnuih Pharisi Khua Yang Yêsu hil ôh. Mơnuih rơwen gah bơngăt pô anŭn ƀu mă bruă, ƀu dưi mă bruă. Kiăng biă mă ngă bruă anŭn, samơ̆ ƀu năm ngă, anŭn jing mơnuih rơwen. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih glaĭ, Khua Yang Yêsu ƀuh pô anai ruă sui hrơi, sui thŭn. Tơlơi anai hơget kiăng laĭ kơ rĭm čô ƀing ta? Khua Yang Yêsu ƀuh pô anai ruă sui hrơi laih, sui blan laih. Tơlơi anai kiăng laĭ, sa čô mơnuih găn kơ tơlơi ruă ñu sui thŭn. Tơlơi anŭn kiăng laĭ, yang iâu laĭ kể cả bó tay laih, ƀu dưi suaih dơ̆ng tah. Tơlơi ƀing ta kiăng lăng amăng anai, ƀu hmâo bruă hơget ôh Khua Yang Yêsu ƀu dưi ngă. Ih rơwen kơ dôm pluh thŭn tŏ mơ̆n. Tơdang ih kiăng, ih kơnang Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu či djru ih, Khua Yang Yêsu či suaih ih. Amăng rĭm čô ƀing ta, ta rơwen ñu phara phara. Đơđa rơwen kơ 40 thŭn. Đơđa rơwen kơ 30 thŭn. Đơđa rơwen kơ dua klâo thŭn ƀôdah dôm blan. Tơdang ƀing ta kiăng kơ tơlơi ƀing ta suaih hĭ tơlơi rơwen gah bơngăt ƀing ta, kơnang bĕ Khua Yang Yêsu. Tơnăm mrô dua, glăm sưng. Glăm sưng anai jing rup sa čô ƀing djru đaŏ kơtang, tŏng ten, bŏ blai tơlơi hơdip gah bơngăt. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo čih rơđah brơi ƀing ta pô anai ñu hơdip dôm pluh thŭn ôh. Kơnơ̆ng ră nao kơ pô anai dưi găn kơ 38 thŭn. Tơlơi anai hơget kiăng laĭ? Yua hơget hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih tui anŭn? Tơdang ƀing ta để ý, abih bang hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu leng kơ hmâo ý nghĩa. Anŭn yơh kâo hmâo iâu laĭ hăng Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pơčrâo brơi hmâo tơlơi hrăm kơ pô, pơrơđah kơ boh pơhiăp anai hiư̆m pă, găn mơ̆ng ƀing ta đŏk hră, găn mơ̆ng ƀing ta hmư̆ tơlơi ding kơna Ơi Adai pơkŏn pơkŏn pơtô. Jing hmâo hĭ tơlơi hrăm kâo tui anai. Tình trạng liệt giường anai, tình trạng rơwen anai, ñu hmâo kéo dài kơ tơlơi hơdip pô anai sa krah tơlơi hơdip pô anai laih. Kâo kiăng ƀing ta lăng ƀuh mơ̆ng anai, 38 thŭn. 7 thŭn pô anai hơdip amăng rơnŭk Ơi Adai dŏ rơiăt. Mă mơ̆ng čơdơ̆ng, mă mơ̆ng tơlơi pơgop sô, truh kơ tơlơi pơgop phrâo. Dôm rơtuh thŭn, kiăng laĭ mă mơ̆ng hră Malachi truh kơ hră Mathiơ, dôm rơtuh thŭn. Ơi Adai dŏ rơiăt, Ơi Adai ƀu hmâo hiăp thim dơ̆ng tah, Ơi Adai ƀu ngă bruă, kâo tơña sang Ơi Adai ta, dôm rơtuh thŭn. Năm Đức Chúa Trời yên lặng dôm rơtuh thŭn? 400 thŭn. Pô anai ñu tơkeng rai hlâo Khua Yang Yêsu, ƀôdah ñu tơklon Khua Yang Yêsu? Khua Yang Yêsu thi hành chức vụ dôm pluh thŭn? Tơdang ƀing ta rơđah mơ̆ng anai, năng ai ƀing ta thâo nao kơ tơlơi hơget ƀing ta kiăng hrăm anai. Pô anai ñu hơdip 7 thŭn amăng rơnŭk Ơi Adai dŏ rơiăt. Ñu găn kơ tơlơi rơwen ñu anai. Tŏ tui dơ̆ng, 30 thŭn găn kơ tơlơi rơwen ñu kar kaĭ mơ̆n. Amăng 30 thŭn anai, Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng rai laih. Yua hơget pô anai ka ƀu hmâo suaih ôh? Yua kơ amăng 30 thŭn ñu anai, amăng rơnŭk anŭn jing Khua Yang Yêsu hmâo tơkeng laih. Khua Yang Yêsu dŏ čơđai. Khua Yang Yêsu dŏ rơiăt, ka ƀu ngă bruă ôh amăng Nazaret. Tŏ tui 1 thŭn anai dơ̆ng, jing 38. Ƀơi mông anai yơh Khua Yang Yêsu dŏ ƀơi anăp pô anai. Kiăng laĭ ƀơi mông anŭn Khua Yang Yêsu đã thi hành chức vụ laih. Pô anai hmâo bưp Khua Yang Yêsu, pô anai dưi hmâo tơlơi suaih. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih glaĭ ƀĭ, Khua Yang Yêsu amăng 30 thŭn Khua Yang Yêsu thi hành chức vụ? Hmâo ƀĭ? Hră pă čih? Hră Luk črăn 3 jơlan 23 pơthâo kơ ƀing ta. Khua Yang Yêsu thi hành chức vụ khoảng 30 tuổi. Kiăng laĭ 31 tuổi anai, pô anai truh kơ 38 thŭn laih. Bưp Khua Yang Yêsu laih anŭn dưi hmâo tơlơi suaih. Ƀing ta kiăng thâo krăn, ƀing ta hơdip amăng rơnŭk anai, ƀu djơ̆ ƀing ta hơdip amăng rơnŭk Ơi Adai dŏ rơiăt ôh, kiăng laĭ 400 thŭn anŭn ôh. Ƀing ta dŏ hơdip rơnŭk anai jing rơnŭk Khua Yang Yêsu. Ƀing ta hơdip anai jing rơnŭk ta hmâo mă tŭ tơlơi pap mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Kâo ră nao kơ 38 thŭn anai năng ai ƀing ta hmư̆ rơđah laih. Lu wơ̆t ƀing ta ngă pơhaih tơlơi phrâo hiam truyền giảng anŭn. Ta juăt kêu gọi ƀing thân hữu, ta yua pơhiăp hrơi anai jing hrơi pơklaih, mông anai jing mông găl. Ta juăt iâu pơthưr ƀing thân hữu kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Hrơi anai jing hrơi pơklaih, mông anai jing mông găl. Boh hiăp anai ăt tơña kâo laih rĭm čô ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n. Mông anai, ƀôdah hrơi anai, jing hrơi ƀing ta kiăng kơ dưi suaih kơ tơlơi rơwen ƀing ta. Tơdah ƀing ta kiăng kơ dưi suaih tơlơi rơwen ƀing ta, ƀing ta khŏm laĭ glaĭ kơ tơlơi tơña Khua Yang Yêsu: Ih kiăng suaih mơ̆? Ngươi có muốn lành chăng? Anai yơh jing tơlơi pơhiăp, tơlơi tơña mơ̆ng Khua Yang Yêsu brơi kơ kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Tơdang ană bă Ơi Adai amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, wơ̆t kâo pô, ƀing ta lăng ƀuh ƀing ta hlak dŏ rơwen gah bơngăt, ƀing ta kiăng Ơi Adai, ƀing ta kiăng Khua Yang Yêsu pơsuaih ƀing ta. Brơi ƀing ta hiăp bĕ hăng Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ơ Khua Yang, kâo kiăng Ih suaih kâo. Ƀing ta či suaih. Ih kiăng suaih mơ̆? Anai jing tơlơi Khua Yang Yêsu tơña kơ pô rơwen anai. Kâo tơña ƀing ta, pô rơwen anai ñu kiăng suaih ƀĭ? Djơ̆ mơ̆ anai jing tơlơi pơhiăp, tơlơi tơña dư thừa? Tơdang ƀing ta hmư̆ Khua Yang Yêsu tơña kơ pô rơwen anŭn, ih kiăng suaih mơ̆? Ta pơmĭn lăng, ơ Khua Yang Yêsu, ih ƀu kiăng tơña tơlơi anŭn ôh. Yua kơ sa čô mơnuih dưi găn kơ sui thŭn laih ruă, hlơi ƀu kiăng kơ tơlơi suaih. Samơ̆ ƀing ta đŏk ten, ƀing ta lăng ƀuh rơđah biă mă yơh. Ƀu djơ̆ tơlơi tơña dư thừa rơbeh blai ôh. Tơlơi anai kiăng laĭ, djơ̆ mơ̆ ih juăt tui anŭn laih. Yua laĭ chán nản kơ tơlơi ruă ih anŭn laih. Ih ƀu hmâo để ý dơ̆ng tah kơ tơlơi suaih dơ̆ng. Kiăng laĭ hơdip găn kơ hrơi anai hrơi adih huai tah. Khua Yang Yêsu ăt tơña kơ ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta laĭ, ôh, huai tah. Ñu tŭ tơmơ̆n huai ôh. Hlâo adih ƀing ta jing sa čô mơnuih tơyăng amăng tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ. Tơyăng amăng tơlơi hrăm adoh. Tơyăng đĭ adoh. Tơyăng nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam brơi kơ ƀing mơnuih kăm hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ thŭn, ƀing ta hiư̆m pă, ƀu hmâo pran tang dơ̆ng tah. Ƀu kiăng kơ ngă bruă anŭn dơ̆ng tah. Jing ƀing mơnuih đôč đač laih. Hlâo adih ƀing ta dŏ pơ anăp anai. Ƀrư̆ hrơi ƀing ta dŏ gah tŭt adih, gah rŏng adih. Ta pơmĭn ôh, huai tah, kâo hơdip sa čô ƀing Yuđa tŏ mơ̆n. Huai ñong ôh ngă bruă anŭn noh. Anai jing sa tơlơi tơña yom biă mă brơi kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai. Pô anai dưi suaih. Găn mơ̆ng tơlơi ñu hmâo tŭm dơ̆ng hăng Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu tơña ih kiăng suaih mơ̆? Pô anai laĭ glaĭ: Kâo kiăng. Yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh djru kâo. Kiăng klông kâo, yŏng kâo, glŏm ƀơi ia anŭn. Yua ƀing ta thâo laih amăng ia dơnao Bethesda anai. Sui sui tơdang hmâo ia klăk, ling jang Ơi Adai trŭn amăng anŭn. Pô hlơi dưi trŭn amăng ia hlâo, pô anŭn dưi suaih. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh nao djru kơ pô anai. Yŏng glông pô anai brơi kơ glŏm ñu ƀơi ia. Ñu laĭ hlâo kâo trŭn ƀơi ia, hmâo mơnuih pơkŏn trŭn hlâo kâo laih. Khua Yang Yêsu pap kơ pô anai. Djơ̆ mơ̆ amăng rĭm čô ƀing ta pơmĭn, ôh, kâo dŏ hơjăn păn kâo. Hial mal biă mă yơh. Ƀu hmâo hlơi ôh djru kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh jum kâo. Mông anai jing mông găl. Mông anai jing mông ƀing ta či tŭ mă tơlơi suaih mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Tơdang sĭt ƀing ta kiăng. Khua Yang Yêsu laĭ hăng pô anai: Tơgŭ bĕ. Glăm kyâo ih, ƀôdah glăm tơnang ih, ƀôdah glăm sưng ih. Kâo kiăng ƀing ta lăng ten mơ̆ng anai. Yua hơget Khua Yang Yêsu laĭ: Tơgŭ bĕ, glăm sưng ih? Djơ̆ mơ̆ Khua Yang Yêsu laĭ: Glăm lĕ hĭ sưng ih? Yua hơget Khua Yang Yêsu ƀu kiăng ôh pô anai glăm lĕ sưng ñu? Ƀing ta thâo ƀĭ. Amăng hră Markôs črăn 2 jơlan 11, ăt sa čô mơnuih rơwen anai. Khua Yang Yêsu laĭ: Glăm lĕ sưng ih. Samơ̆ pô anai, Khua Yang Yêsu hiăp phara: Brơi ih glăm sưng ih bĕ. Yua hơget kơ tơña ta, ta thâo hluh ƀĭ boh hiăp anai? Yua kơ pô anai arăng iâu mơnuih vô gia cư. Ƀu hmâo sang ôh. Tơdang Khua Yang Yêsu laĭ: Kâo ih gŭ bĕ, glăm hĭ sưng ih anŭn. Mlam anai ih pĭt hơget? Hrơi pơgi ih yua hơget? Kâo lăng ƀuh tơlơi hiăp Khua Yang Yêsu hay biă mă. Kiăng laĭ, sưng anai, mlam anai ih dŏ yua ñu. Hrơi pơgi, hrơi kơdih ih dŏ yua ñu. Ơi Adai ƀu laĭ ôh ƀing ñu đaŏ, ơ ƀing ñu đaŏ, glŏm abih jên kăk prăk su gih, glŏm abih wang mah gih. Tơlơi kiăng laĭ amăng anai, ih ƀu hmâo lệ thuộc kơ sưng dơ̆ng tah. Sưng anŭn jing nhu cầu ih kiăng. Jên kăk ƀing ta jing nhu cầu ta đôč, ƀing ta ƀu thâo lệ thuộc kơ jên kăk prăk su ƀing ta ôh. Yôhan črăn 5, črăn 14 pơthâo kơ ƀing ta dơ̆ng. Giŏng kơ hrơi pơanăp tơlơi klŏn anŭn, Khua Yang Yêsu bưp glaĭ pô anai, Khua Yang Yêsu laĭ: Tơlơi soh ih dưi pap brơi laih. Tơlơi anai hrăm hơget kâo laĭ rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai kiăng ƀing ta glăm sưng ƀing ta. Anŭn jing rup sa čô ƀing ană bă Ơi Adai hmâo pran tang gah bơngăt. Glăm sưng ih bĕ. Glăm kyâo bơrkal đuaĭ tui Khua Yang Yêsu bĕ. Glăm ba ană triu rŏk jơlan, ba glaĭ pơ war Khua Yang Yêsu bĕ. Glăm bruă ngă amăng sang Ơi Adai bĕ. Glăm tơlơi kơtraŏ tơdruă mơta bĕ. Anai jing tơlơi Ơi Adai kiăng kơ pơtô hrăm kâo laĭ rĭm čô ƀing ta. Hrup hăng pô rơwen anai. Tơgŭ bĕ, glăm bĕ sưng ih. Tơdang ƀing ta kiăng: Ơ Khua Yang Yêsu, kâo kiăng kơ suaih tơlơi rơwen kâo anai. Amăng ƀing ta anai, hlơi rơwen ƀing ta yơr tơngan? Hmâo ƀing ta rơwen? Kâo khĭn yơr tơngan. Rĭm čô ta leng kơ rơwen, pô anai rơwen phara, pô adih rơwen phara. Tơdang ƀing ta kiăng hiăp bĕ hăng Khua Yang Yêsu ta. Brơi ƀing ta glăm sưng ta pô. Brơi ƀing ta glăm kyâo bơrkal đuaĭ tui Khua Yang Yêsu rĭm ta rĭm hrơi. Brơi ƀing ta glăm ba glaĭ ană triu hơdip hrah hrŏng rŏk jơlan. Anŭn yơh bơnik ñu amăng blan 12 anai. Hrơi mơgi amăng lơ 18 hăng lơ 22. Kiăng ƀing ta glăm ba glaĭ triu răm rơngiă ba glaĭ pơ war Ơi Adai. Glăm mă bruă ngă amăng sang Ơi Adai. Glăm tŭ tơlơi kơtraŏ tơdruă ƀing ta. Anai jing tơlơi ƀing ta kiăng kơ hrăm yăm mơguah anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang anai jing hrơi tơjuh tal klâo amăng blan 12, ƀing čă đĭ pơanăp anai, ta či mŭt nao amăng thun phrâo. Tơdang ƀing ta mơ̆n ƀuh ta jing sa čô ƀing ană bă Ơi Adai rơwen sui thun laih. Rơkâo bĕ Ơi Adai ƀing ta dưi suaih kơ tơlơi ruă ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen. Kơkuh bơni Ơi Adai. Kơkuh bơni ding kơna Ơi Adai hmâo pha găn boh hiăp anai. Mơguah anai tui mơ̆ng hră Ơi Yôhan hmâo čih glaĭ črăn 5 lăn 1 truh pơ lăn 9. Tui akŏ ñu hrăm glaĭ sa čô ƀing mơnuih rơwen ƀơi sưng ƀôdah glăm sưng. Ta hmâo hmư̆ găn ñu pơtô lu laih, ƀu kiăng ră ruai mơ̆ng ta glaĭ dơ̆ng tah. Čang boh hiăp anai hmâo dŏ amăng pran jua kơ abih bang rĭm čô ta. Ƀing ta Ơi Adai ruah, ƀing ta Ơi Adai iâu. Anai yơh tơlơi pơpŭ, pơyom, pơrŭ pơdơ̆ng, djru nao rai, glăm nao rai tơdruă ƀing ta. Anai tơlơi phŭn yom biă mă. Ta ƀu ră ôh ta jing amĭ, ta ƀu ră ôh ta jing ơi, jing ama. Ƀing čơđai anet ăt ñu thâo hluh mơ̆n. Tơdah arăng ƀu thâo pơpŭ, ƀu thâo pơyom ñu. Čê ƀing ta mơnuih prŏng dơ̆ng. Ƀing sang Ơi Adai ta pơkŏp bit amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo tha yang yang, ơi Đưñ, đĭ ƀing kơnưl lĕ iâu laĭ tui boh hiăp mơguah anai. Ƀing ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta mơ̆n, tui tơlơi pơhiăp ta hmư̆ laih mơguah anai, ta pơkŏp mĭt kơ. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô pŏk tơlơi dưi mơyang, kâo pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč, kơnăn yom pơphan Ih, hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mơnit mông yom pơphan dŏ ƀơi plă tơkai Ih mơguah anai Ama. Tơlơi yom gơmơi hmâo hmư̆ găn laih sa črăn jơlan pơhiăp Ih găn amăng ƀơ̆ng čơlah ding kơna Ih, djru bruă amăng sang rai plei Breng. Ơ Khua Yang ơi, tơlơi yom boh hiăp anai kiăng rôm tưh kơ pran jua abih bang ƀing ană bă Ih, abih bang phung sang Ơi Adai Ih, hlak dŏ ƀơi plă tơkai Ih mơguah anai Ama ah. Blung hlâo Ih pap brơi kơ pô mơ̆n jing sa čô mơnuih tơdu, sa čô mơnuih kơƀah, sa čô mơnuih ƀu rup rap ôh, nao ƀơi anăp Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Ama ơi, mơguah anai amăng hră Yôhan črăn 5, jơlan 1 truh kơ jơlan 9. Hiăp nao kơ mơnuih rơwen. Ơ Khua Yang ah, ƀu hmâo hlơi ôh kiăng rơwen. Ƀu hmâo hlơi ôh kiăng ruă duăm. Ƀu hmâo hlơi ôh kiăng hlơi pô dŏ đưh nanao ƀơi sưng. Ană mơnuih gơmơi tui yang đar. Kiăng jak tơlơi gơmơi hiam tŏng tơi drơi jăn. Dưi nao pơ pă anih gơmơi kiăng nao. Dưi pă gơmơi anih gơmơi kiăng rơbat. Anŭn yơh ană mơnuih gơmơi kiăng biă mă. Ƀơi anăp Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ơi. Ih ƀu kiăng ôh tơlơi gơmơi đaŏ Ih ñu rơwen, ñu bum, ñu ruă. Ơ Khua Yang ơi, mơta sa. Akŏ ñu tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai laĭ rơwen ƀơi sưng ƀôdah klăm sưng. Hiăp nao dua mơta anai ƀơi sưng, dŏ đih ƀơi sưng anai sa čô mơnuih hlak dŏ ruă, hlak dŏ duăm. Ama ơi, tơdah Ih găn nao, Ih ƀuh sa čô ƀing mơnuih rơwen anai ƀu hmâo hlơi Ih djru ñu. Ơ Ama, anai yơh bruă tơlơi mơyang Ih. Thâo krăn kơ pô anai hlak ñu găn amăng tơlơi hơdip ñu dŏ sang khăn hmâo 38 thŭn dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Ih glưh pran jua, Ih laĭ tơgŭ bĕ hăng glăm sưng ih. Mơ̆ng anŭn pô rơwen anŭn ñu tơgŭ hăng glăm sưng bat nao. Khua Yang ơi ah, pô rơwen anai ñu tơnap tap, ñu gleh glan, ñu ƀu hmâo ôh tơlơi čang rơmang kơ tơlơi dưi tơgŭ hăng glăm sưng. Ama ơi, sa hrơi bruă tơlơi mơyang Ih ngă brơi kơ ñu. Ih kiăng kơ rĭm čô gơmơi mông anai mơ̆n, Ih kiăng gơmơi tơgŭ hăng nao pơ Ih. Amăng hră Mathiơ laĭ mơ̆n: Ơ ƀing mơnuih kơ kơtraŏ hăng rơgah, rai bĕ Kâo, Kâo brơi ƀing gih mơdơi. Nanao Ih iâu mơthưr kơ rĭm čô kar kaĭ mơ̆n, Ih kiăng mơnao pơ Ih. Rĭm hrơi gơmơi hơdip amăng tơnah anai, lăng glaĭ tơlơi gơmơi samơ̆ pap brơi bĕ sang Ơi Adai Ih. Ih pap brơi bĕ abih bang ƀing đaŏ Ih. Gah tơlơi gơmơi čŭt sum ao gơmơi tơgrih trơm hiam biă mă. Hmâo rơkơi dưi rơbat, hmâo mơta dưi ƀuh, hmâo tơngia dưi hmư̆. Ƀơ̆ng čơlah gơmơi dưi hiăp. Gah asar anai. Sa gah bơngăt gơmơi, ơ Khua Yang ơi, ră Ih rơngot biă mă. Lu hơdip amăng tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Lu hơdip amăng tơlơi hrah hrong. Ơi Adai ah, rơkâo Ih pap brơi gơmơi rĭm čô ƀu kơ hmâo pap brơi laih. Anŭn gơmơi čang laĭ gơmơi dưi suaih gah bơngăt gơmơi laih. Lu rơpô păn ƀing ayŏng adơi gơmơi hlak hơdip ƀu kiăng nao pơ sang Ơi Adai ôh. Ƀu kiăng jĕ jăm Ih ôh, Ama ơi. Hmâo mơta ƀu kiăng lăng hră tơlơi pơhiăp Ih ôh. Hmâo jơlah ƀu kiăng đŏk tơlơi pơhiăp Ih ôh. Ƀu kiăng adoh bơni Ih ôh. Hmâo tơkai ƀu kiăng rơbat pơ sang yang Ih ôh. Anai gơmơi rơwen gah bơngăt. Anai gơmơi bum kơ hăng măt Ơi Adai. Tơdah gơmơi bum kơ hăng măt hiư̆m mơ̆ dưi ƀuh tơlơi hiam Ih laĭ mă hă? Tơdah gơmơi rơwen kơ hăng măt hiư̆m mơ̆ dưi rơbat nao tơlơi hiam Ih rai, Ơi Adai ah. Rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi. Rơkâo Ih pơsuaih brơi kơ gơmơi bĕ mông anai Khua Yang Ơi Adai ah. Hlak tơlơi pap Ih dŏ hăng gơmơi. Tơdah tơlơi pap Ih dŏ tah mơ̆ng ană mơnuih gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta hơget ôh Ơi Adai ah. Anai mông phŭn mông găl kâo rĭm čô gơmơi kiăng nao mơđăp Ih Ơi Adai ah. Ih anăm wih rŏng ôh gơmơi rĭm čô Ama ah. Yua gơmơi jing kơnung djuai hnal tuč kơ abih bang kơnung djuai. Rơnŭk gŭ lă gơmơi mơ̆n, rin ƀun lă gơmơi mơ̆n, tŏ juă lă gơmơi mơ̆n. Tơdah gơmơi ƀu suaih ôh tơlơi hơdip gah măt gơmơi, sĭt nik gơmơi či tŭ tơlơi tơnap tap tal dua dơ̆ng Ơi Adai ah. Ih pap brơi kơ gơmơi rĭm čô Ama ơi mơguah anai. Găn mơ̆ng boh hiăp anai Ama ơi, Ih ruih djơ̆ kơ pran jua abih bang ƀing amai adơi sang Ơi Adai Ih dŏ ƀiă plă tơkai Ih mơguah anai bĕ Ama ah. Kiăng gơmơi lăng glaĭ, hơget bruă gơmơi ngă pơ anai pơ klon. Gơmơi kơƀah amăng tơlơi jơnum, kơƀah amăng tơlơi pơgop lir, kơƀah amăng tơlơi dŏ jĕ jăm Ih. Kiăng kơ gơmơi tơgŭ bĕ. Ơ Khua Yang ơi. Kiăng kơ gơmơi dưi mă tŭ tơlơi pap Ih pô, dưi pơsuaih brơi tơlơi ruă duăm gah măt gơmơi Ama ah. Ama hơi, kâo pơyơr abih bang dôm asăp kâo hmâo kwưh kơ rơkâo kơ Ih mơguah anai. Ka ƀu tŭ djŏp ôh Ama, Ih pap brơi kâo Ama hơi kơ kiăng mơnit mông anai. Gơmơi sai pơgop hrŏm hơbĭt gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai prŏng prin, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt lĕ amăng abih bang phung sang Ơi Adai ta hơdră tơlơi jơnum. Kơkuh pơpŭ mông phŭn kruh pơđŭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh bơni pul čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai. Ta pul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai amăng guah anai. Kơkuh bơni ayŏng adơi nao pĕ gong brŏ pơyơr đĭ tơkai tơngan. Rĭ hrăp bơni čŭp rup, mơdah rup. Boh nik nak ñu kơkuh bơni ding kơna Ơi Adai Ama Daniel. Hmâo pha găn lơ̆m ta boh hiăp mơguah anai jing tơlơi yom pơphan. Čang rĭm čô mơ̆ng ta dơ̆r pioh mơ̆ng iâu laĭ. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt sang anŏ, wơ̆t či čan ñu pô, nĕ bă, čang hmâo pơjua čang pral. Tơlơi mă bruă Khua Yang tŏ tui amăng lir gŏp ƀơi anăp Ơi Adai, amăng phung sang Ơi Adai, nĕ bă Ơi Adai, amăng tơlơi pơtô hrăm boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh bơni amăng abih bang phung sang Ơi Adai. Rơkâo phung sang Ơi Adai mơ̆ng ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô. Giŏng ta adoh Haleluya. Ding kơna Ơi Adai iâu laĭ jưh, laih anŭn ta dŏ ber hmâo laĭ tơlơi pơtă. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah. Kar hăng arăng tơgưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh. Samơ̆ pơklaih gơmơi amăng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Yua kơ ta biă mă. Pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ abih bang tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi yam mơguah anai. Gơmơi dưi rai truh sang mơyang Ih, dưi hơduah Ih, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ih. Ih hmâo dŏ hrŏm, Ih hmâo pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, mă mơ̆ng gơmơi pơdơ̆ng hơdră truh kơ jưh hơdră anai gơmơi bơni Ih yom pơphan. Mông anai gơmơi jưh hơdră rĭm čô ƀing gơmơi či rơbat glaĭ, anih anŏ sang anŏ gơmơi pô. Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih dŏ hrŏm amăng abih bang hơdră ƀing gơmơi tŏ tui amăng hrơi anai. Jao pơyơr tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Jao pơyơr abih bang bruă ngă ƀing gơmơi amăng sa hrơi anai ƀơi tơngan tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm Ih wai lăng. Ană iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ta dŏ pơyơr biă. Mrô pơtă mrô 1.